Чызг аскъӕфын худинаг у ӕви сӕрӕндзинад? Ахӕм фарст, ӕвӕццӕгӕн, уыцы фӕнд чи скӕны, уый ӕппындӕр йӕхимӕ никуы ратты. Хӕрз дзӕгъӕлы. Ӕгъдау ӕмӕ амондмӕ кӕй ницы бар дары ӕмӕ уый тыххӕй йӕ хъуыдытӕ чи нал загъта, ахӕм нал баззад. Фӕлӕ марадз ӕмӕ та куы иу ранӕй, куы иннӕ ранӕй райхъуысы кӕйдӕр чызджы хъыллист, сӕхи йыл цалдӕр лӕппуйы цъиусуртау куы ныццӕвынц, уӕд. Ӕмӕ ма кӕд Хуыцау хорз машинӕмӕ ӕнӕуӕнгсастӕй куы бахӕццӕ уа, уӕд. Фӕлӕ арӕх уыцы мӕгуыр чызгӕй рауайы гӕдыйы къуыбылой. Нӕ уацхӕссӕг Брытъиаты Феликс дӕр йӕ тӕккӕ амонд агургӕ у. Ацыди чызджытыл цуан кӕнынмӕ. Ӕрмӕст йӕ хотых сау нымӕт нӕ, фӕлӕ видеокамерӕ уыдис. Посмотри в окно, что делается, да? Нет, в нашем районе вы уже не встретите этих дедушкиных обычаев и бабушкиных обрядов. Амонд кӕй къухмӕ бахауы, уый йӕ хъуамӕ уадзгӕ дӕр мауал скӕна. Ацы видеоскъуыддзӕгты, ӕвӕццӕгӕн, фырадӕргӕй ӕмӕ фырцинӕй разындысты лӕппутӕ иучысыл сонт. Фӕлӕ сын хатыр уӕд. Уӕвгӕ, чызгаскъӕфынмӕ Ирыстоны фӕстаг рӕстӕг арӕхӕй-арӕхдӕр бахӕццӕ вӕййы хъуыддаг. Социалон хызӕгты бонӕй-бонмӕ фылдӕр кӕнынц ахӕм цаутимӕ баст видеоӕрмӕджытӕ. Сӕ фылдӕр сын сисынц Дзӕуджыхъӕуы. Роликтӕ иу иннӕйы фӕдыл кӕрӕдзи ивынц, фӕлӕ адӕм алыгъуызон цӕстӕй кӕсынц уымӕ. Иутӕ лӕппуты сӕрӕнтыл нымайынц, иннӕтӕ та сын сӕ дӕндӕгтӕм ӕртхъирӕн кӕнынц. Растдӕр уыдзӕн, хистӕры куы бафӕрсӕм, уӕд. Тыхыскъӕфт кӕй хонынц, абон мӕнӕ чызджы нӕ фӕнды ӕмӕ йӕм мӕ размӕ бабадтысты, мӕ машинӕйы баппӕрстой, мӕ аскъӕфтой, уый у фыдракӕнд. Уый у закъонмӕ гӕсгӕ дӕр фыдракӕнд ӕмӕ ӕгъдаумӕ гӕсгӕ дӕр фыдракӕнд ӕнӕгъдаудзинад. Что грузите? Невесту украли. Фӕлӕ хъуыддаг куыд зыны, афтӕ бынтон хуымӕтӕг нӕу. Зӕгъӕм, лӕппу ӕмӕ чызг кӕрӕдзи уарзынц, фӕнды сӕ сӕ цард баиу кӕнын, фӕлӕ сӕ къух нӕ амоны. Чындзӕхсӕв саразын сӕм Марсмӕ атӕхынӕй зындӕр куы кӕса, уӕд хъуамӕ цы кӕной? Фӕлӕ мын афтӕ гыццыл ӕгъдауы сӕрты ахизгӕ сӕ цард куы баиу кӕной, уӕд мӕнмӕ уыцы зӕрдӕ нӕ разындзӕн ӕмӕ зӕгъын, нӕ, афтӕ, афтӕ гӕнӕн нӕй, зӕгъгӕ. Фӕццӕгӕн, сӕ фидӕны цард, сӕ фидӕны амонд ам бӕрзонддӕр ӕвӕрын хъӕуы. Фыдӕлтӕ-иу ӕгъдауы сӕрты ахызтысты, гӕнӕн сын куы нӕуал уыд, уӕд. Хабар-иу скъӕфтмӕ ӕрцыд, лӕппу-иу чызджы бинонтӕм фаг кадджын куы нӕ каст, уӕд. Усгур дӕр-иу тарст, уӕдӕ куыд, мыййаг йӕ разӕй исчи куы фӕуа ӕмӕ йын йӕ удлӕууӕны исчи йӕ бӕхы фӕсарц куы авӕра. Уӕвгӕ уыдӕттӕ кӕддӕры дуджы дзуринӕгтӕ сты. Ныр фӕсивӕд фендджын сты. Сӕ дзуаппытӕ, о, раст камерӕмӕ кӕй фӕдзурынц, ахӕмтӕ сты. Фӕлӕ скъӕфинаг исчи куы вӕййы, уӕд нырма нӕ скъӕфтӕй ничи баззад. Афтӕ мах никуы кодтам. Мӕ худинагдзинад у, мӕнмӕ гӕсгӕ. Куы скъӕфа, уӕддӕр хъуамӕ рӕсугъд кӕна, уый дӕр нӕ фыдӕлтӕй уыди. А кто вообще спрашивает невесту? Мешок на голову и... Мӕнмӕ куыд кӕсы, афтӕмӕй раст нӕу гыццыл, ну, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, мӕ скъӕфын фыдӕнд у, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ гыццылдӕр хуызы уа, уый. Чызг ахӕссынмӕ чи хъавыд, уыцы лӕппу-иу ӕрмӕстдӕр йӕ зӕрдӕ кӕуыл дардта, ахӕм хӕлӕрттӕн радзырдта йӕ фӕндон. Сӕ хабар-иу Барбароссы операцийӕ сусӕгдӕр уыдис. Искӕй хъусыл ӕрхӕцыд, зӕгъгӕ, уӕд дӕ хабарыл дӕ къух ауигъ. Цӕстцыдӕй ахӕм рӕстӕджыты тӕрсынц цавӕрфӕнды ӕнӕууӕндӕг адӕм дӕр. Лӕппуты къорд-иу ӕрӕмбырд иу ран, куы ничи сӕ фена, афтӕ. Скъӕфты планыл-иу иумӕ ӕрдзырдтой. Хъуамӕ йӕ ахӕссой хъазтӕй, науӕд та хӕдзармӕ куы фӕцӕйцӕуа, уӕд. Йӕхи цӕсты чи фтыдта, уыцы скъӕфджытӕ адӕмӕн худӕджы хос. Чызджы бӕсты-иу йӕ мады чи аккой кодта, ахӕмтӕ дӕр разынд. Сӕ цин-иу бирӕ нӕ хаста. Цард чи федта, уыцы сылгоймаджы-иу фӕстӕмӕ раздӕхтой. Адӕм та сыл сусу-бусу кодтой. Фӕлӕ скъӕфджытӕ сӕ фӕнд нӕ уагътой, кӕд-иу чызг йе дасдзинадмӕ бӕстондӕр кӕсын райдыдта, уӕддӕр. Фӕстӕдӕр-иу дыууӕ бинонтӕ архайдтой ӕгъдауӕй бафидауыныл. Плохо мы еще воспитываем нашу молодежь. Очень плохо. Удивительно несерьезное отношение к браку. Алы рыгон адӕймагӕн дӕр йӕхицӕй аразгӕ у, скъӕфт йӕ сӕрмӕ хӕссы ӕви нӕ, фӕлӕ нӕ ивгӕ у иу хъуыддаг, ирон чындзӕхсӕвы ӕгъдӕуттӕй хуыздӕр ницы ис. Брытъиаты Феликс, Хъӕбӕлты Дианӕ, Габаты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.